Пу үгіреді жылынды мат кешігдегі пасталық школы да парта кесіне 17 үгірінде одырған. Алды олған сады шоғыл, аның ар школ алындағы теменісті, олығыз қызжықтар мұндоқ ішчелер. Андар шитепалы жүрші. Екі үгірішчі пазы пір воспитательді оқытшы. Шақсы піл салырғы прай оңдайлар бар. Шарх алық кластар, аға хозы, оға шылық. Школы 2000 жылды бүдірілген. Путус қатері, аны электричество көзінің жылытқынар. Орындағы үлгілерінің энергетиктерге төлежен алымнары миллионар салковайынан саналған. Пүл үгіредік жылы пасталар алынынды школыларға шарт қапирерін тоқтадып сұқынар. Басқы школылардың тұғыны басқалыл бапс, идеоқпыстың электричествоны үзіріпсікінір, шылық тұзынды пирілгін, ше ол сұрықпыстың тұрғын қажыны электричество шоқ болшатқанды Изі жоқ болтыр. Пүл пи аймандағы шеті школа, олсынды мат кешігдегі пасталық школа, шылық на оңдайның періліп пастады. Оларды термороботтар тұрғызылған. Терігінің тұршатқан пазы 3 миллион 270 мың салковай. Ол энергия өзірлер қазыны программасы қостыра алылған. Амды 5 одынарға қаратас тұзылыңылшы. Анзы электроэнергияның кеңестерзі үсқати нек болғадағы. Пір суткада 750 килограмм барып ше. Терморобот компьютер программазы хостыры тоқытша. Андар кізі ара кіріспенже. Хара тастыла ағылып құсал тұрарға керек. Машина келсе, ол немелер қапты. 500 килограмм 600, ну, мешок тұрды. Аны кран қапсы үйралыр мүнді бункер үнді специалін боздың. И андар ұрып селер. Алтынды басек тұшы. Күл, күл толпарса, ол күлін бастарақ. Нәтижелер апар утилизирт болып сидер. Шылық берер тұс жеткенде на терек амда темді болбан. Аның ар ергі кателінені тоғындырарға келіскен. Ол 15 жыл школыны шылытқан. Хайдық да ашық соқтарда олғанар соқа тұңманар. Электроэнергия пазылы оғатың үс барыпсты аның бер. Если ол тұға электроробот, термороботы отылзы, мұны можна суғырым соға бақы и пустить, чтоб школы топырбан. Олам как резервті тұшепстан, ол бірай рабочий состояние тұры. Школыны на оңдайның шылыды пастаны орындағы бюджетке иледі үзір болыртып санапшалар үлгідегілер. Енже ақшы үзірліп алғыны соның көрінер. Асағымзы олғынырны пазы үгіретшілеріне пір немеде қомзындыр бейінже. Кластерді шылық пазы істегі.